Alum kơkuh bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, mơnit anai gơmơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi ră ruai. Kiăng kơ ană ƀôn sang ta thâo krăn kơ ta hlơi jing. Laih kơ kiăng ană plơi pla ta pơmĭn. Ră anai, hlơi ta ngă. Tơlơi hơdip ta ngă brơi kơ arăng hă, tơlơi hơdip ta ngă kơ ta pô. Yua anŭn hmâo lu kơ ayŏng adơi ta, hmâo ngă kơ jơlan, ră ruai kơ lĕ, kơ tơlơi pơkơdơ̆ng kơ bruă lŏn čar anai. Anŭn kâo kiăng tlaih čun kơ ih, brơi ih ƀuh klă, thâo pơmĭn met wa ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anŭn mơi pơruai dăp ayŏng adơi kơ mơ̆n mơ̆, ñu lui anai hmâo phung găp, dŏ găp tị nạn mơ̆, pơ Thái Lan anai mơ̆n. Anŭn anai rơnŭk hlâo đưm đă ră hlâo dih, mă mơ̆ng thŭn 2001. Krŭ, laih dơ̆ng kơdơ̆ng hăng phung Yuan tơjuă čăm piêng pơdjai kơ ană ƀôn sang mă lŏn ala. Ta hmâo ơi khua lĕ, Yuan thom kơ kơsô. Anŭn anai ră anai dŏ mă mơ̆ng thŭn 2001, truh hă anai anai ñu dŭm pluh thŭn laih. Anŭn anai hmâo sa čô, ră ruai. Truh thŭn 2019. Anŭn anai hmâo Yuan thom kơ pơdơi hĭ mơ̆ng rơmă kơ djai laih. Yua anŭn hmâo sa čô dơ̆ng, ruai hiư̆m pă lĕ ơi khua ta djai laih. Hiư̆m pă lĕ ta kiăng krŭ dơ̆ng anai. Anai ta ƀuh hĭ tơlơi anai met wa. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi pơhiăp, tơlơi kơmĭn ñu anai. Ñu ƀu thâo krăn ôh, ñu krŭ brơi kơ arăng hă, krŭ kơ ta pô, ñu kăn thâo krăn ôh. Yua kơ anŭn tơlơi hơdip mơnuih tơdah ta ngă brơi kơ arăng. Ta bưp kơ tơlơi tơnap. Lu, ta awăt, ta tu, ta ƀu kiăng ngă. Ƀu kiăng ngă. Yuan pia đi theo, anŭn theo hoặc đi theo. Kiaŏ tui, hăng tui kiaŏ, ñu phara. Yua kơ kâo lĕ anŭn đi theo, người đi và đi theo. Pô nao lĕ ñu phara, pô kiaŏ tui đôč ñu phara, pô kiaŏ tui ñu bưp tơlơi lông lăng tăm lĕ, tơlơi tơnap, ñu đuaĭ glĕ tăm yơh, ñu ƀu kiăng ngă. Pô ƀing nao anŭn lĕ ñu hy sinh tăm wơ̆t tơlơi tơnap, wơ̆t tơlơi truh ñu thâo kơ bruă ñu pô, tơlơi hơdip ñu pô, hơdip lŏn čar, kơnuk kơna lŏn čar Việt Nam lĕ, ƀu hmâo tơlơi rơngai wơ̆t djai hơdip ñu lĕ yơh. Tơlơi đaŏ kar kaĭ mơ̆n. Theo đạo, đạo theo ñu pha mơ̆n. Theo đạo lĕ ñu kiăng theo đạo ñu thâo krăn kơ Ơi Adai. Pơ đạo theo anai ñu kơ, ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai, ñu đạo theo ñu ta đôč či. Ñu ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng tlaih čun. Hăng tơlơi lu kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta tui. Hă anai lĕ, găp mơ̆ ruai mơ̆ jing kâo pap ñu ayŏng adơi hŏ čah hĭ mơ̆. Tui pô gah tring Phú Yên mă čơn mơ̆ ruai lĕ. Ƀing anai đôč krŭ anŭn ta mơ̆ ayŏng adơi ayŏng gah ñu mă mơ̆. Samơ̆ abih bang krŭ sui yơh. Samơ̆ hiư̆m pă ta kơ song pơdah, ta kơ song pơdah anŭn ta ƀuh, ta ƀuh lu mơ̆ tơlơi kơƀah ta anŭn ayŏng adơi ta, ta hmâo tơlơi hil. Samơ̆ čih nik djơ̆ tui ñu lĕ yơh. Yua kơ lĕ kâo kiăng kâo ủng hộ kơ tơlơi ñu lĕ djơ̆ tui ñu lĕ, yua dah lĕ ƀu khĭn pơdah. Yua dah kâo bưp lu ayŏng met wa, đa met, đa wa, đa ayŏng, đa adơi. Ƀuh kâo anŭn khĭn pơdah lah, kâo anŭn ta dŏ ƀơi tơnap ta pơdah truh pơ Mi kâo pơdah abih anŭn ñu huĭ ñu lĕ. Dŏ pơ Thái ta pơdah ta huĭ UN, sa ta huĭ cộng sản rơmă ta. Huĭ ta dŏ pơ Việt Nam dih anŭn cộng sản ta huĭ kơ djơ̆, ƀơi đuaĭ čar ih dŏ huĭ rơmă ai nao pơ Mi ta ƀai jai. Pơ Mi anŭn lu cộng sản. Ih anŭn tự do lĕ dih. Yua anŭn ta ƀuh met wa. Yua anŭn kâo hmâo lĕ Yuan yua anŭn theo đạo, đạo theo ñu phara. Pơ đạo theo anŭn ñu kơnơ̆ng kiăng arăng anŭn ñu thâo krăn kơ Ơi Adai ôh. Theo đạo ñu thâo krăn kơ Ơi Adai tăm yơh. Yua ñu hmâo dua jơlan. Yua kơ anŭn. Tơlơi krŭ ta hmâo phara, ta krŭ brơi kơ arăng ñu pha, ta krŭ kơ ta pô pha. Ih thâo ơi yă met wa khua mơduôn ta đưm. Mi rê, Prăng rê, ta krŭ brơi kơ Prăng mơ̆n. Ƀuh yơh, gui pơbrơi Prăng anai, ngă pơjơlan kơ Prăng anai dih kơ mơ̆ng ƀơ̆ng prăk blan yơh. Pơ Prăng đuaĭ hiư̆m pă, Mi dơ̆ng, ta krŭ brơi kơ Mi mơ̆n, djai ƀu lĕ ta, djai yua kơ ƀuăt brơi đôč. Ih thâo ƀing thun Thái ih đa met wa khua mơduôn ta đưm dih ñu ngă khăn Mi. Thậm chí ƀing hơđeh ñu krŭ mơ̆n, ñu krŭ găt, jing ñu krŭ thâo krăn lŏn čar mơ̆. Ñu krŭ lĕ ñu hŏk ƀuh sum yâo ao jak Mi brơi. Met wa. Ta anŭn lui mă sang hră tui kâo mơ̆ ruai arăng kơtah tui kâo ruai ama kâo pô đôč. Brơi ih ƀuh klă. Ama kâo hơnai pơ Thái tơ mơ̆n. Nao hrăm hră hmâo sum ao čô tah rơnŭk đưm dih rĭm ƀôn lĕ, ană ƀôn sang ta dŏ tơlơi tlô. Nao hrăm hră hmâo sum ao čô hiư̆m pă, nao ngă mă tơhan. Mơnao mă tơhan hơwơr čuh, đa djơ̆ ngă tơhan anŭn ƀing găp djơ̆ nao mŭt lĕ, ƀu hmâo blah ôh, kơnơ̆ng nao hrăm čô sum ao đôč lĕ. Hmâo ƀơ̆ng prăk blan kơ lĕ yơh. Pơ ƀing djơ̆ anŭn, tơlơi mrô kơ anŭn djơ̆ anŭn, hơwơr čuh mă yua nao blah kơ djai đôč yơh. Djai yua sum ao. Ih ƀuh yơh, thâo krăn lŏn čar ôh či. Krŭ brơi kơ arăng đôč. Yua tui anŭn kâo mơi kiăng pơdah anai ruă ruai yua mơ̆ lu ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ, tơlơi krŭ ta lĕ. Hiư̆m pă lĕ Mi ƀu khăp ta, Mi khăp ta mĕt wa, Mi ñu pơkra ih yua, Mi ñu pơkra ih yua ih gơi. Mi pơkra brơi ih yua ih mdrŏng, Mi pơkra brơi ih yua ñu ƀuh đưm đă hlâo ih yă ta lĕ. Ană čô čĕ mĕt wa khŏm tui ta đưm ta djai yua kơ tơ ñu đôč. Lu Prăng rai ta djai yua kơ Prăng, Mi trŭn ta djai yua kơ Mi, Yuan trŭn Thiệu djai yua Thiệu, Bảo Đại trŭn ta djai yua Bảo Đại mơ̆n. Anai ta ủng hộ, anai trŭn, anai ta wai lăng ta djai yua kơ ñu mơ̆n anai. Leh tui ta, anŭn ta ƀuh rơngot mă. Yua anŭn tui hă anai ayŏng adơi mă ruă ruai anŭn, ruai lĕ, anŭn wai thom dŏ hơdip anŭn ta hmâo khua dŏ mơnŭ krŭ anŭn ta či nao anŭn ta yơh. Pơ kơ djai lĕ ôh, pơmĭn lĕ, ơi khua ta djai lĕ, anŭn ta klĕ tơ kơ. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă, ñu krŭ ñu hă ƀôdah krŭ arăng. Anŭn brơi ih thâo ñu krŭ arăng đôč, ñu ƀu thâo krăn anŭn lăng čar anŭn. Dah kơ lĕ anŭn wĕč, dah ten, či ngơi anŭn ta rơngot mơ̆n. Lĕ pô črŏk anŭn, ta pap ƀơi tơ kơ, samơ̆ pih păng prăk brơi ta năm čơrơwet, tơlơi pơmĭn ta năm mă, tơlơi pơmĭn anŭn đôč. Dah anai tơ kơ lĕ thâo pih păng, wai ƀu thâo kơ kơ so anŭn añ ră čăm biêng mơ̆ ñu hă. Ñu dŏ sang krư̆ mơ̆. Ƀu hmâo ta lĕ dŏ sang krư̆ lah. Ta ră čăm biêng, ană ƀôn sang ta ta mă lŏn ala lah. Ră anai huĭ lĕ bang pơ Mi, bang pơ Prăng. Lĕ dah ƀing gơ̆ djai hĭ, ƀôdah gơ̆ tha tơlơi ta ƀu git kơnang ta kơ gơ̆. Ta dih dih anŭn, ta čơđai glĕ ta yua tơngan ƀu djơ̆. Anŭn anŭn mơ̆ wai, ơi khua hlâo dih anŭn dŏ hơdip, kâo dŏ sang krư̆ pơ anih trại Nam Hà. Kâo pơhiăp kơ ñu. Hiư̆m ñu lĕ. Dah kâo pô kơ lĕ hmâo tơlơi dưi ană mơ̆n ah, ană biă. Kâo pô anai mơ̆ pơtlaih ih, samơ̆ kâo kơtlŏng dưi kâo dŏ pơ anai lĕ. Kơnơ̆ng kâo anai pơhiăp hăng arăng, lĕ pih păng prăk anŭn anŭn, tơlơi dưi ƀu dưi yua mơ̆ng ƀing ih. Ih ƀuh yơh. Khă dah ƀing pơ Mi dih ñu kiăng ngă kơđi čar kiăng pơtlaih ta mơ̆n. Pơ ană ƀôn sang ta lĕ ƀu pơkơlư̆ ôh. Anai quốc tế thâo mă prăk mơ̆n. Anŭn brơi thâo hiư̆m. Anŭn kâo pơhmutu biă dơ̆ng. Tui sa boh sang. Han hăng kơhma. Brơi ta thâo. Han hăng kơhma anŭn ƀu hmâo tơlơi pơjing ôh. Anai ñu iâu sang pơkŏn ñu phat kơđi ñu thâo mơ̆. Ñu ƀu thâo ôh. Dah han hăng kơhma anŭn ñu hmâo tơlơi pơrŭng, hmâo tơlơi pơjing. Anŭn iâu pô phat kơđi ñu thâo. Pô phat kơđi ñu hiư̆m pă lĕ sang anŏ ană biă han ta anai lĕ kơ̆t lĕ bruă anŭn pơjing. Mơ̆ng anŭn tơlơi kơđi yơh. Pơ anai lĕ ƀu hmâo bruă ôh. Yua anŭn yua mơ̆ng ană ƀôn sang, tơlơi dưi tui wai pơthâo kơ kơsô ñu lĕ, tơlơi dưi ƀu dưi yua mơ̆ng ană ƀôn sang ta pô đôč. Ta ngă ñu pơdah brơi, ta ƀu hmâo ngă ñu kăn hmâo anŭn pơdah lĕ. Anai truyền thông báo chí, anai toàn cầu thế giới anai, anai lĕ pih păng bruă. Yuan huĭ cộng sản ñu huĭ nhất, anai lĕ hiư̆m pă. Thông tin đại chúng anai ñu huĭ, đại chúng anai ñu huĭ. Tơdah hmâo thông tin huĭ sa mơta lĕ kơ. Ih thâo ană ƀôn sang lĕ mă 2001 dih. Ƀĭt pih thông tin, truyền thông anai dih. Ƀu thâo pơdah ôh. Rơnŭk anŭn rơnŭk thời bao cấp, bao cấp anŭn tơlơi kơnăp yơh, tơlơi điện thoại. Truyền thông anai dih kâo hmâo pơdah, tơlơi phong phú mơsĕ anai ôh. Rơnŭk tơ anai rơnŭk Ơi Adai brơi tơlơi mơyun leh ta. Ta ƀu dưi ngă lah leh či ngă ta dơ̆ng. Rơnŭk đơ̆ng kơnơ̆ng hơpŏh điện thoại đơ̆ng kơnơ̆ng hmư̆ hiăp đôč. Ih ta ƀuh rup mơsĕ anai ôh mĕt wa ñu ta ƀôn sang. Leh dŏ đai ai čô tự do kơnơ̆ng hmư̆ mơ̆n tăm đa mơ̆ng klăm rơ̆ng dah anăm ñu kơnơ̆ng hmư̆ pơhiăp. Hmư̆ mă đai kơ arăng đôč yơh. Đai kơ arăng pô ñu anăn ta kăn hmư̆. Yua kơ lĕ, pih păng bruă ta ka mă bruă ka bơngai ta ka ƀah tơlơi pơmĭn mĕt wa. Samơ̆ ră anai pih păng ñu iâu rơnŭk thời buổi 4.0 anai lĕ, ñu pha ră rơnŭk đưm. Krŭ đưm ơi yă ih ƀham ñuăl đưm dih lĕ, ơi yă mĕt wa khŏm tuan đưm dih lĕ kơ krŭ. Khả năng ƀu dưi krŭ tui anŭn tơlơi rơgơi kơ tui anŭn. Ñu čŏng pơjơlan ta ngă leh. Čơlông jơlan ta rơbat. Rơnŭk wai mă thâo lĕ čoh dơ̆ng. Čoh hăng pla dơ̆ng. Tui anŭn yơh kơ dưi ngă. Pơ rơnŭk ta anai kơ, kơnơ̆ng ta anai tuh ia ta krăp ƀơ̆ng boh ta gŭt ngă leh či ngă ta dơ̆ng. Rơnŭk ta anai ƀuh leh ih ƀuh. Hiăp pơ dih hiăp pơ anai, lĕ ƀuh rup ih ƀuh rup kâo. Leh ta kiăng kơ mŭt grup, Yuan, Mi lĕ grup anŭn anŭn. Hŏp grup anŭn ta ƀuh mơ̆n. Tơm pluh pơčah ta pĭt hŏp pĭt, ăt ta ƀuh anai mơ̆n ta. Dưi hiăp anai mơ̆n. Dah gum gôp prăk ƀu kiăng anai ring pơ dih ring pơ anai, kơnơ̆ng mă hiăp mă anai anŭn pơnah anai tài khoản dưi mơ̆n. Ta dưi pih păng ta dưi ngă, tơdah ta hmâo pơnăn sui. Ta dŏ năm dŏ pơmĭn tui rơnŭk đưm, rơnŭk đưm, rơnŭk ta anai, rơnŭk ta anai lĕ jing, ơi yă ta hmâo črâo brơi ta đưm leh, jing mơsĕ ta dưi ngă. Kơ dưi ngă, tui anŭn rơnŭk ta anai ta dưi ngă, tui anŭn. Anŭn ñu pia pơhiăp ayŏng adơi ta, anŭn ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi dih. Wơ̆t met wa ayŏng adơi dŏ Việt Nam, wơ̆t plơi pla dŏ pơ Thái Lan, wơ̆t anih kơ Campuchia. Anăm ngă tah Phrô, rơnŭk Phrô anŭn ta arăng lui Phrô, arăng hmâo krŭ tơlơi Phrô anai. Anŭn kâo tơña met wa ayŏng adơi ƀuôn sang brơi ih ƀuh lăng. Hlơi Phrô? Phrô ñu jŭ hă ñu kŏ hă ñu hiư̆m Phrô lĕ? Phrô, abih bang ană mơ̆ng tơña Dega ta Phrô. Ơ yă. Tơdah ih lĕ ih ƀu djơ̆ Phrô, ăt ih Phrô mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta Phrô. Yua anŭn lĕ Phrô, yua hơget lĕ ñu lĕ ƀu brơi ngă Phrô. Yuan iâu anai, Yuan ƀu pơhiăp Yuan, ñu iâu Jrai, Yuan ñu lĕ ƀuh. Ñu hmâo hiện tại, ñu hmâo tương lai. Pơ ta đa ƀu kiăng ôh tơlơi anŭn, hiện tại anŭn đưm đă hlâo ta mưč hĭ gơ̆, lui hĭ gơ̆ lĕ. Ta kiăng kơ yap ta anai, pơ ta mơ̆ pă ta biă. Hồ Chí Minh ñu hmâo lĕ mơ̆, lĕ dŏng wơ̆t ană ƀuôn sang tơlơi kơtŭk ngư Yuan mơ̆ pia ñu yơh. Ăn quả, hiư̆m đă. Nhớ kơ người trồng cây anai yơh. Pơ hiư̆m pă lĕ ta kiăng lui hĭ. Ta ƀu hmâo lui ôh, abih bang ta đưm. Djă djăp tơlơi vị trí anŭn mă mơ̆ng anŭn kah hmâo phŭn kha. Tơdah arăng pơtrao, gih dih arăng mă bruă kơđi čar arăng ĕp hăng phŭn kha. Yuan iâu lịch sử anŭn. Anŭn kah arăng ƀuh. Rơnŭk ƀuôn sang ană mơ̆ng črông mơ̆ng tơña Dega hiư̆m pă ñu. Tơ ñu mơnuih mơ̆ng tơña ta hiư̆m. Tơlơi hơdip phong tục tập quán ñu. Hiư̆m pă arăng lăng kơnung. Ama, kơnung anŭn, kiăng tơ kơnung amĭ, arăng thâo. Ƀu djơ̆ ôh kiăng tơ kơnung, dah kiăng tơ kơnung ama, arăng yap anŭn Yuan anŭn. Pơ anŭn Jrai phŭn lĕ arăng mă tơ kơnung amĭ arăng kiăng. Yua kơ kâo kiăng lĕ anŭn, ta lĕ kơ ƀuh ayŏng adơi ƀuôn sang ta nao pơ Mi, ta lui hĭ kơnung amĭ, mă kơnung ama yơh. Yua anŭn mơ̆ hmâo pha riă ăt lĕ lĕ lu lu. Yuan pia phong tục tập quán ta lĕ ƀu dưi lui ôh. Ƀu djơ̆ lĕ ih lui, dah ih lui phong tục tập quán ƀu hmâo pha riă lŏn ala ih. Tơlơi hơdip tơlơi pơmĭn ih, ih lui ih tơngah hlŭn arăng nanao. Yua hơget mă ta ƀă thâo yơh anai ñu iâu công trình UNESCO anŭn hơget lĕ yua tơ mă. Anai công trình UNESCO ih ƀuh thâo, tơlơi phiăn kơ arăng tơ hội chữ thập đỏ anŭn. Arăng kiăng thâo ñu phong tục, Jrai, phong tục Ê Đê, phong tục Bơna, phong tục Kinh. Arăng khŏm thâo krăn. Gah mơi đe ih ƀuh gah mơi, arăng hĭ brơi, reo tơi anai, hơkă tơi anai. Hyu blơi anŭn, blơi kơyâo anŭn ƀôn sang ta ngă pơ pơsat anŭn ñu iâu kôt, ƀal kôt đa ngă rup kra, đa ngă rup mơnuih, đa rup, đah bơnai dŏ quay kian, đa rup mơnuih dŏ tŏ kang, ƀơi pơsat sô anŭn lĕ. Gah mơi ñu blơi, gah čreo dih. Ƀing Yuan kơ ñu blơi anŭn, ñu blơi ñu kiăng mă wih phong tục tập quán anai črê pê đai, ñu lĕ ñu yơh phong tục ñu anŭn. Yua anŭn arăng tơm rĭm thŭn kơ anih Việt Nam tơ anai ñu brơi anŭn, 2 thŭn wơ̆t, ƀôdah thŭn wơ̆t, brơi kơ ană ƀôn sang anai ayun suan. Ƀơi thành phố, ƀôdah ƀơi anŭn ñu prŏng prŏng. Lĕ anŭn hŏ sĭt. Ñu kiăng pơlăm ñu lĕ tơ ñu hă ai yơh. Yua anŭn kiăng tơ. Anŭn brơi ta thâo mơ̆n, ƀuh klă abih bang tơm kơmơi hơdră ruă ruê. Ƀu djơ̆ đa ngă pơkơdăng ôh, ngă kơ ta pô. Lĕ tơlơi hơdip ta ƀu thâo plih ôh. Tơlơi hơdip, Yuan iâu phong tục tập quán ta ƀu lui ôh. Tơdah ih kiăng lui phong tục tập quán ƀu hmâo pha ră ôh, ih jing ƀu mơnuih. Tơpă teh ƀu hmâo sô̆ ôh jing. Tui kơ hmâo lĕ anŭn, čim, ñu hmâo hruh, mơja hmâo amăng. Teh dŏ ñu hmâo mrô mă. Ƀai čê kơ ană mơnuih ta lĕ ƀu hmâo ôh, ta čê kiăng tơ arăng đôč. Yua anŭn brơi ta wơ̆t kâo anai, wơ̆t abih bang čŏk tơ ƀôn sang ta ih thâo pơmĭn ƀuh pơklă. Hlơi ta jing? Ta jing mơnuih mơ̆ng tơña Dega. Ta ƀu djơ̆ mơnuih kơnuk kơna ƀing Yuan, người dân tộc Kinh ôh, ta dân tộc Jrai, năm tỉnh Tây Nguyên ta lĕ dân tộc Ê Đê Ba Na jing sa đôč. Dân tộc Kinh ñu mơ̆ng miền Bắc tơ ñu dih, mơ̆ng Trung Quốc tơ ñu dih ñu dih. Ăt dân tộc ñu, dân tộc Kinh ñu. Yua anŭn lu mơ̆ng thế giới anai ñu hmâo các loại dân tộc. Samơ̆ ñu pôl, pôl, pôl ñu. Anŭn kâo pap ñu hlâo abih mông laih, kơ kâo hiăp ka ƀu tŭ mơnŭng ôh, mơ̆ng mơnit mông kâo mơi ƀơ̆ng đĭ, ră ruai grăp mơnit mông dơ̆ng ƀing ană ƀôn sang ta mơi tlaih čun lu hloh kơ anŭn dơ̆ng tơlơi hơdip ta. Kâo hŏk.